Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel am lëtzebuergesche Wikipedia un, an zwar en Artikel iwwer den Henri Dunant. Den Henri Dunant, gebuer den 8 Mee 1828 zu Genf a gestuerwen den 30 Oktober 1910 zu Heiden, Kanton Appenzell, war e Schwäizer Philanthrop a Grënner vum Roude Kräiz. C'était donc lui qui a fondé la Croix-Rouge. Op enger Geschäftsrees an der Provënz Mantua gouf den Dunant 1859 bei der Klengstad Solferino Zeie vun der Schluecht tëscht den Truppe vu Piemont-Sardinien a Frankräich op der enger Säit an op der anerer der éisträichescher Arméi. Zeien, témoin de la bataille entre les troupes vu Piemont-Sardinien a vun der éisträichescher Arméi. Ausser de 6.000 Doudeger waren nach eng 40.000 Leit blesséiert ginn, oh la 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 la, 6.000 morts, 40.000 blessés, déi ouni iergendeng Hëllef um Schluechtfeld leie bliwwe sinn. Schluechtfeld, le champ de bataille. Ouni iergendeng Hëllef, sans aucun secours. Zudéifst beréiert vum Erlieften huet den Henri Dunant Un souvenir de Solferino 1862 verfaasst an d'Grënnung vum Roude Kräiz ugereegt. Il a initié donc la création de la Croix-Rouge. Beréiert, touché par ce qu'il a vu. Op Grond vu senge Beméiungen ass eng international Konferenz organiséiert ginn, déi 1864 d'Genfer Konventioun ugeholl huet, an där sech déi bedeelegt Staate verflicht hunn, bei Kricher bestëmmt Grondreegele vun der Mënschlechkeet ze respektéieren. A bei Kricher, lors de guerres, de respecter certains principes de l'humanité. Schonn an deenen éischte Kricher duerno an Europa an an Nordamerika hu sech déi fräiwëlleg Leit vum Roude Kräiz bei der neutraler Betreiung vun de Verwonnten an de Krichsgefaangene bewäert. Donc ils se sont occupés de façon neutrale, ja. Ils ne voulaient pas influencer, donc ils se sont occupés des blessés et des prisonniers de guerre. Den Dunant huet jorelaang op ville Reese fir d'Ënnerstëtzung vun der Iddi vum Roude Kräiz Reklamm gemaach, donc il a fait la promotion pour cette idée de la Croix-Rouge. 1901 huet den Henri Dunant de Friddensnobelpräis kritt. Prix Nobel de la Paix. A fir un den Henri Dunant ze erënnere sinn zu Lëtzebuerg eng Rei Stroossen no him benannt, zu Bartreng, Déifferdeng, Diddeleng, Esch-Uelzecht, an der Stad an zu Stroossen. Voilà. An hien ass gestuerwen den 30. Oktober 1910. A gebuer den 8. Mee. An dofir ass hien och op der Startsäit vum lëtzebuergesche Wikipedia. Hei kuckt, voilà. Op engem 8. Mee, Gebuert vum Henri Dunant. Maja, an dat war et och scho nees. Au revoir. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.